ade hone di samne do, ini do na holo. Ecche bhante mon diye ami bhante guri sroddha guri de, mana guri de. To ecche bhante je, ei je agujo tara gegong, gegano hoda holo. Ecche dibo bhante ecche jodi mane baba, tumi ecche baba jara, tumi jodi ho, bela Doctor Babu, iya, Onika. Iyen do ama ur jaga. Jagan purbe ha, toma bappo elo. Bappo diye hingena tumi ei goran bojori goro, eh? Building goro ba ittadi ittadi. To ei je bhante jodi mane sedokkani mane guri ne je, ei je ami se genganotte jodi ami se iye guri, mane hoda tana ne bador guri ne jodi mane ei habor pele jodi oi, sora jodi bikku oi, ei guri oi, sei guri oi. Tole ami bono adare moni oi, le tole le hi obo de? Ami to asole ami no mani bono adare. Manile to ami eni keu ar hoda no. Bhante hoda jodi mani, sroddha jodi bisei guri eni keu dibar hoda no. Ete ine hele 17 bojor, 15 bojor, 5 bojor habor pele le iye oyon. Ikku tara hi margo phol protistito oyon nahi? Margo phol protistito oyon. Tara je mane ei je hi hoi 17 bojor ei buro boyos habor pele. Te aro 3 bojor ye pebo goi, ta boyosani tane. Ei, tole jekke bono ade thakke te iye, ei, iye, kormo hoda bhag guri don. Geng goro. Hi se geng goro kormo hoda oi alada, na hele bhag guri don se geng goro iye bo alada. Jodi bono ade se na jodi se jodi sroddha ne ami mani suli de oi. Tole mui jodi sare habor pele ne aro no guri bhikkhu bade hono hoda nai de. Jodi sare jekke bono ade hi oi sroddha guri de saba dukka di sana huni. Kesa loma huni. Tole mui jodi se bichar gorong, se hele aro dorma kesa loma huni nahi. Na loma, toma, soma, soma, goma, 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 huni huni. Tole ami do mani sedokkani tana tani gora dorkar nei. Tole iyen ekkan porihani noi. Oi ni? Ta tumi mani paro siyen. Tole so hiyo la hiyo jalloi. Senotte ami sette ekkore binoy sommoto gurinei, jate Bonobhante sajonot bhikkhu songho no puron, ajibon bhikkhu songho thandoi, se binoy sommoto guribar chesta guritte ami. Te ami chesta gotte jenei aro jaiye amare Bonobhantere no mandon, mane iye Bono Bihar dongso guribatte chesta gotton, edok guri. Accha, Bonobhantere no mandon. Bonobhante sebok Anando Mitra ande tumi onekei hobor po. Kom besi duro duri indi ekka ekka hom hobor peleyo more. Men sagabe aro jodi prai sinon. Buccho ni? Bonobhantere seba gocchong. Jekke poille poille Bonobhantere seba gotto jenei gorom dinot. Etto bijon bitte, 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 bitte gum ejede. Dogon olo borat guri puri jebar okto oi. Adugun hobor nei. Buk guri bhante chair-anot lagebo adugun. Hi oye, hi oye guri udi. Sedok guri seba gocchong mui. Etto bijon je pore. Tar pore gadi de na hoite. Mui iyen mane iye gorongotte noi. Mor punyo oye seni. Mui tobu tomare mor seba gocchonge, sedok guri seba gocchong hotte. Gadi de na hoite bekkani mui uposthit thang. Gadi dede, iye paikhana dede, paikhana gorot jade, bojon salat jade, bari dongoi. Tarpor bekkani iye mui seba gottung. Te tumi bicche goro ni, mui Bonobhantere no manongotte iye. Te ek dagi do hodong badi, mui bile no manongotte. Bonobhantere no manir. Esenotte tumi ekkan mone ole dangor senior bhikkhu ok, bor bhikkhu ok, ekkana sotto mitte ekka jajai goccho. Buccho ni? Hon bhante sotto hor, hon bhante mitte hor, iyen ekka jajai goccho. Tomare olode dayokkun polledi jibe hobo sen bicche goro. Buccho ni? Polledi jibe hoye mone ole dangor bhikkhu ok, te hoyto bhulo hoi pare, mitteyo hoi pare. Tumi uboy hoda suninei, sotto mitte jajai gurinei, sottogan goron guribode. Buccho ni? Bor bhikkhu oi bilinei, senior bhikkhu oi bilinei, member, chairman te dangor oi bilinei, te je sotik obo, tar je bhul no thebo, sen mone no goccho. Dangor ole mone ole member, chairman, montri ok, taro bhul thei pare. Buccho ni? Tumi sebade sotikkan, sottogan, hubon sotto, hubon binoy sommoto, hubon dhormo songoto sen sebade. Buccho ni? He annacche manjo hoda no sunne, Bonobhante bo hoide ekkan loson deona porsa. Sunyo de noni, jesono loson deonde Changmar iye sekke net iye ai murubbi manuj. Porbot ta hoda manye bej manonni murubbi. Ekdine bile ta goro ugure porbot chairot boi ageni, ta loge sagon manuj agon. Joga satte bili manuchunore. Accha, undi porbo paniyan ekka ojol o. Indi ekkan nijo o, hoi bile de. E ta hoda da, oi, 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 bile hon. Tumi ekka bicche goron, porbo pani ojol nijo thadi. Ai, ai, sedokke guri hon tara. Te bile hor Lochon Dewane. Tumi hidokke behum manuj. Ar mo hoda sune bili na tumi paniyan se hi odol nijo thai jibot dekko ni. Oi loi purotte, e tumi je hodo sap, oi, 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 no hoyo de, oi, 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 no hoyo, ekkena bichar goccho. Ami hi hor, program e dai hi hodon, ini ekka bichar guri andaj guri no hodoccho de. Hoito tara dangor oi biline, tarayo bhul te pare. Orohodoro bhul thai di. Trishna mukto ole orohodoro bhul thai, ini bichar goccho, Buddhoi hoye de. Bonobhante hoye orohodoro bhul oi. Te ei Sariputra bhante dare bhul oye. Ekdine Sariputra bhante bhul docche Buddho. Te iya Modgolan bhante tararo bhul oi. Aje Bonobhantero tuktak bhul oi pare. Ye Bonobhantera mui ninde orohot noi. Tomare dharona dongotte orohodoro sen ekko bhul thai de. Aje andacche guri ja hoda bai no doccho, ei ekkena bichar guri seyo. Te andacche guri jabai hoda dholle, ta nole bhulon dholle bipodot poribe jede. Te iyen noi Bono Viharot je ekkan iye bacche, tara do gyan goran poriborton no guriye. Te ami poriborton guribatte je, jene